Ulun menyupirkan motor, motor Innova. Kawan ulun betiga, guru tuha sating, dari keluarga satu. Jadi menyupir tengah hari-hari jam 11. Jadi jar guru nang tatuha, kita makanan hulu ke rumah makan. Lah ulun kan kada ada rencana makan di rumah makan. Handak bulik rencana. Asalnya ulun tuh maharap makan di rumah urang tuh. Rupanya kada. Kejadian maharap-harap tarus, kada jere-jere jua. Sekalinya kada. Jadi jar kawan, kada bisa, kita harus makan hulu. Maka ulun kada bawa duit. Akhirnya makan ai. Kada mungkinlah guru ni membayari, karena yang membawa mobil ulun. Maka ulun hahar duit. Alhamdulillah, asli duit di kantung ulun ni ada terbawa 280 ribu. Pikir hati baempat cukup ai. Sekalinya masuk, kada lawas kawan menelpon kawannya. Lagi di mana? Di pasar jar. Ke sini jar, kita makan gabung. Sangkaan ulun seikung, sekali betiga. Nah ham jar ulun betujuh, musibah hanyar pulang ini jar ulun nih. Nang ini haja kada tentu selesai belum. Sekali disurungi hidangan di meja makan tuh, itu hundang galah besapit ada. Iwak nang menyebarang piring ada, ayam kampung nang hanyar masak tejungging ha besanga ada, belum lagi randang daging selengkapnya. Jar ulun pikir hati, mudahan sidin ni kada beselira awan iwak nang menyebarang piring tuh. Sekalinya makan cop jar. Waduh jar ulun, 80 ribu, tinggal 200 duit. Ambilnya hundang galah, habis sepiringan, ngalang-ngalang jar nyaman maitung. Pikir hati maitung nyaman, duit kawan ni kaya apa nasibnya. Hah, akhirnya terpaksa ulun maimbangi makan lauk gulai jaring, jingkol. Jar kawan, kenapa kada makan ngini? Kada jar ulun, ulun suka ngini. Kenapa? Takutan. Kaluku duit kada cukup. Kalau sampai kada cukup bayar makan, malu saya. Orang segagah ulun, bayar makan kada cukup, apa kata dunia? Nah. Sakalinya kada lawas datang baempat pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada sahibul bait, sahibul hajah, yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu, dan dirangkaikan dengan memperingati haul abah guru kita Abah Guru Sekumpul. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dan dimi'rajkan, terlebih dahulu Nabi dibawa ke tepi telaga Zamzam. Dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Nabi yang sudah bersih. Karena hati Nabi kada pernah bakarat. Hati Nabi bagaikan amas, lemah lembut, dan kada menerima karat. Kalau kita bisa bakarat, kama tasda'ul hadid, seperti bakaratnya wasi, karena hati kita bagaikan wasi, maka bila karas tahan patah, mangalah maka kada. Kalau amas, lambut dia. Kenapa hati yang dibersihkan? Karena hati supir kehidupan. Baik apa tidak cakap kita tergantung hati. Baik apa tidak penilaian kita kepada orang tergantung hati. Baik apa tidak tingkah laku kita tergantung hati. Ibarat mobil, baik apa tidak jalan mobil tergantung supirnya. Kalau supirnya pengalaman, hibat, lihai, tanang hatinya membawa mobil, maka penumpang bisa teguringan. Tapi kalau supirnya kada lihai, kada tanang, apalagi imbah kana mamai bini, mangkok tarabang liwat lalungkang hungangan bini, piring pacah selusin, kada tanang manyupir, penumpang mabuk. Jajaknya gas bakajut, tajungkang ke belakang. Jajaknya rem bakajut, tajurombak ke hadapan. Di tikungan tancap gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita kadang-kadang bisa bahantam? Karena hati bermasalah. Maka itu pas sudah ada nyanyian ulun melihat di televisi dan mendengar, "Jagalah hati, jangan kau nodai." Pas dah. Cuman ada yang nambahi, "Jagalah suami, jangan sampai takawin lagi." Siapakah nambah, kada tahu jua. Merusak lagu kawan aja gawian. Apa hati yang harus kita bersihkan daripada penyakit hati, jar Nabi, tiga. Kenapa? Karena yang tiga ini indungnya. Inna ummahatil khataya salasun. Jar Nabi, sesungguhnya sumber-sumber kita ni tasalah sebab tiga macam penyakit hati besarang di jiwa kita. Yang pertama, al-kibru, kana penyakit sombong. Sombong ini, jar Nabi, batarul haq wa ghamtun nas. Menolak yang benar kalau itu datang dari orang, yang ada meremehkan orang lain. Kalau bahasa kami di Tungkal, katuju bangat mahahapak orang. Bila katuju mahahapak orang, berarti inya hibat pada orang tu. Orang sombong ni kada mau menerima kalau itu benar datang dari orang, tahu ai inya. Cuman inya berat menerima. Ada kisah. Anak urang ni sekolah SD. Bulik menggarung menangis. Jar abahnya, "Kenapa ikam menangis?" Jar nang anak, "Bakalahi, Bah ai." "Kenapa bakalahi?" jar abahnya. "Inya salah, Bah ai." "Napa menangis?" "Kalah." Maka menangis. Jar abahnya, "Nak, kada boleh bakalahi. Orang sekolah tu mencari kawan, bukan cari musuh. Adab makan, duduk besila. Habis makan, piring dibasuh. Amun kita handak hidup bahagia," jar abahnya, "baik-baik bakawan. Jangan mencari musuh. Walau inya salah, apalagi ikam salah," menurut anaknya. Bulan hadapan, abahnya bakalahi pulang awan tetangga di sebelah. Pasalnya tetangga ni mangakat tanahnya. Ambilakan din parang panjang, sasahi din, bukah tetangga. Bukan takutan wan orangnya, parang tu yang bermasalah. Putih telapak batis tetangga disasahinya. Anaknya bulik sekolah. Lalu anaknya managur abahnya, "Abah, jangan bakalahi, jangan bakalahi, Bah." Jar abahnya, "Kada bisa, Nak, inya salah, mahir maambil tanah kita." Oh, jar anaknya, "Bah, walaupun inya salah, batatangga kada boleh bakalahi. Apalagi abah nang salah." Jar abahnya, "Pananahunya, siapa bapadah?" "Ai, abah semalam." Itu ja abahnya kekanakan. Amun yang tuha, bulih ai, jar sidin. Nah, orang sombong kaya itu. Orang sombong nih suka menyalahkan orang, tapi inya kada siap disalahkan. Bila inya disalahkan, kada kawa mailak lagi. Inya mesti mencari salah orang lain. Nyaman bakawan. Kalau kawa, cari nang parah pada inya salahnya. Orang bepadah, kebetulan panau betikap di gulu, mandua jari libarnya. Inya kada tahu pada bepanau. Ada nang tahu, ongah ja. Panau. Di leher pian panau. Mandua jari, kan kada milak tuh. Kaya milak. Mau kelihatan orang ada panau. Inya cari salah orang. Lumayan ulun bepanau, jar. Tetangga sebelah rumah ulun tuh 6 bulan bekurap, jar sidin. Artinya parah ulun, parah tetangga lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa kada terganggu, inya begaru kan jabul. Artinya jelek ulun, masih ada nang jelek pada ulun. Itu orang sombong. Katuju banget mencari ke bawah. Nya kada mau di bawah. Jadi mun mencari ke bawah berarti nya tetap di atas. Merasa hebat nih nang payah. Orang sombong kada tahu, kada mau betakun, kada bisa, kada mau belajar, tapi pura-pura tahu. Ada kisah, kisah ini cucu kandung oleh Tuan Guru Kiai Haji Abdurrahman Sidik Sapat. Kami nyambat Guru Sapat di sana. Kisah aja pang, jadian kada jua terjadi, kisah aja. Orang Banjar bejual itik, yang handak menukar orang kita Jawa. Orang Banjar bilang, "Itik, itik, Kang." Jar orang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Artinya itik laki kah, itik bini kah? Orang Banjar kan kada paham inya. Maju ambatnya pang, "Itik, itik, Kang." Jar orang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Jar orang Banjar, "Bisa ai, Kang ai, berenang, cuman kada laju." Ha, kan? Malisit kan? Kalau orang ni sombong, hidup bisa sangsara. Ada kisah kawan ulun. Bukan ulun bekisah, kawan. Orang kampung tulak ke kota. Disuguhi minuman limun seperila nang butul kaca warna hirang. Begitu dibuka, cus ja menyambur. Mak, jar nang seikong, mantapnya. Minuman orang kota kaya ular sambur. Hanyar dibuka langsung menyambur, ditumpah ke cawan. Nah, menggurak. Mai ja kawan, banyu bejarang. Banyu manggurak disurunginya. Sakali sudah disurung, silahkan minum, Bang, jar. Ujar nang datang bedua, kaina haja, ulun mahadang dingin. Jar tamu tuan rumah, ini kada banyu panas, ini banyu dingin. Ujar nang bedua, jangan mawaluhi kami. Kami ni tuha dah, jelas manggurak di mana dinginnya, jar sidin. Sakalinya diminum oleh tuan rumah, nang bedua merasa rugi, kalah wan tuan rumah. Tuan rumah menentang kita menginum banyu manggurak, kenapa kita kada sanggup? Dinginum din jua, jar sidin, malatup-malatup lah ilat. Kalah maka kada. Itulah sumbung. Sakali diminum kada panas, nyaman pulang tu. Imbaham handak lagi, tapi malu. Handak betambah tu malu. Ujar nang sikung, kada usah khawatir, mumpung kita masih di kota, kita nukar surang haja. Jar kawannya, napa miriknya? Jar kawan sidin, mirik kada perlu. Yang penting butul kaca warna hirang. Tulakan ke pasar. Masuk tatalinguk kaya beburak kesiangan. Ujar nang bejualan, beli apa, Pak? Dak lah ja, tingok-tingok dulu. Pas tatingok kicap cap bulan. Ha, itulah, Pak, yang handak dibeli. Dibayari, inta bukaakan. Jar nang manjual, jangan dibuka di sia. Kaina tabalik pian. Kada ja, kami handak minum habis di sini pang, kada mau bulik kada. Mai, jar nang tukang jual, ini cacahan iwak bepanggang. Kada ja, kami hanyar manginum tadi, siap manginumnya, jar sidin. Sakali diminum tanganga sidin. Masinnya luar biasa. Tapi karena sombong, pantang menyerah, habis sebutulan. Bulik ke rumah, seminggu behiraan. Nah. Makanya jar nang sahabat Ali, "Kun indallah khairan nas, Wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah kita di sisi Allah paling baik orang, paling baik manusia. Tapi jadilah kita sesama kita merasa paling jelek manusia. Artinya kita berusaha jadi orang hebat, tapi jangan pernah kita merasa hebat, sekalipun kita hebat, apalagi asli kada hebat. Mangkin kita jangan merasa hebat. Sehebat apapun kita, kalau kita merasa hebat, bagus orang nang kada pati hebat, tapi jangan merasa hebat. Lun ada melihat rekaman Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit tuh. Zaman dulu ada punya kesalahan, inya merasa bersalah, lalu taubat, jadi orang baik, lalu merasa inya hebat. Baik nang pertama tadi. Ada kisahnya. Orang tandingan beulah wadai. Masing-masing disa beulah wadai. Yang satu disa beulah wadai bahuluk kek. Hintalunya 40 biji. Nak tandingan pang biar dapat juara satu habis-habisan. Yang satu disa beulah wadai sarang samut. Nyaman dapat juara satu, modal habis-habisan. Yang satu beulah wadai bingka, nang satu disa kada umpat. Jar kapala disa, jar pembakal, ngapa kada umpat ibu-ibu? Jar nang ibu-ibu, napang nang diulah, modal kadada. Jar pembakal, kita umpat, Bu ai, ulun ada pisang masak di rumah. Nah, pisang masak tu kita tumbuk lanik-lanik, ayakakan tapung, kacakakan santan, bungkus ka daun, disumap jadi pais. Pais tu sepupu sekali awan limping. Nya kada urang lainan, adunannya sama aja tu, cuman suting bebungkus daun. Jar nang ibu-ibu, kada bakal manang, Pak ai. Ujar pembakal, kita kada perlu menang, yang penting kita ikut berteritipasi, begitu. Hari ditentukan. Juri kumpul di tanah lapang. Masing-masing disa datang membawa wadai tadi. Yang membawa wadai bahulu kek inya merasa hebat. Kenapa? Karena memang kuihnya hebat. Bahulu kek. Yang membawa wadai sarang samut inya merasa wadainya lah yang hebat. Kenapa? Lah dasar hebat. Yang membawa wadai bingka inya merasa bingkanya hebat. Kenapa? Lah dasar hebat. Yang pais merasa kada hebat. Kenapa? Dasar kada hebat. Habis terkumpul wadai di tanah lapang, kecuali yang belum datang pais. Pais pendudian, karena yang maantar betutunjulan. Ujar Inur, ikam haja Mah ai maantar. Ujar Imah, kada parlu, suruh Ijur tu maantar. Jar Ijur, aku pulang am tu, Paridah tu maantar. Jar Paridah, siapa nang manyuruh beulah pais, siapa? Oh, jar Inur, pembakal. Suruh bininya maantar, jar sidin. Tapaksa bini pembakal maantar. Imbah maantar hilang kada ketahuan lagi. Jar juri, siapa punya pais, sikung kada mengakunya. Kenapa? Merasa rendah. Sekalinya begitu handak menilai, turun angin ribut, beputar angin, menumpur debu nang ada di hadapan juri, mahantam, menutup kuih nang di hadapan juri. Periksa bahulu kek, tatutup debu. Periksa kuih sarang samut, kada belubang lagi. Periksa bingka, penuh dengan debu. Yang selamat cuman pais lagi. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah, maka serendah apapun kita, naik pangkat kalau merasa rendah. Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Barang siapa yang merendah diri, kata Nabi, pangkat naik di sisi Allah. Tapi kalau merasa sombong, maka pangkat turun. Maka di zaman dulu ada orang masuk pondok pesantren, ceritanya 10 tahun lebih dah mondok. Handak bulik, handak baampih, kiai kada membulihakan. Kenapa? Ujar kiai, ikam belum tamat. Ah, itulah masalahnya. Kalau mondok pesantren kada bakalas, ah, di situlah payahnya tuh. Ulun masuk pondok pesantren Pekalongan, Jawa Tengah, dekat dengan Habib Lutfi. Nah, pondok pesantren Al-Masyhad, pengasuhnya dulu almarhumah Mbah Kiai Subki Masyhadi Pekalongan. Di situ kada bakalas. Ulun handak bulik ngalih bangat. Handak izin bulik ulun karena ading ulun bedua datang pulang. Jadi betiga beading kami. Maka pulang ongkos kada ada. Abah kami miskin, abah kami susah. Nah, ulun gin kiriman sebulan 25 ribu. Nah, kawan ulun 50 sebulan, ada yang 90.000, ulun 25. Ulun bepandir wan abah ulun, kawa lah bah menambahi 5.000 lagi jadi 30. Jar abah ulun, mun ikam asa kada sanggup lagi 25.000, bulik haja. Bagantian abah mondok, ikam begawi. Wah, jarku kada kawa dibawa berunding nang tuha nih. Akhirnya ulun handak bulik. Kasian ading handak mondok lagi, ulun dah 3 tahun, 4 tahun situ. Jadi ulun beizin lawan kiai handak bulik. Jar kiai, balum lagi, batahan hulu. Kenapa? Kada bakalas. Amun bakalas nyaman, tamat tiga aliyah bulik ai lagi, kalasnya ada lagi. Jadi handak bulik, baizin. Ujar kiai, ikam balum tamat. Uma mbah yai, jar, lawasnya ulun mondok, 10 tahun sudah balum tamat. Bisa japuk di punduk ulun, jar sidin. Handak ai jua bulik, bibas hidup di luar sana. Ujar kiai, ikam balum tamat, ikam balum lulus. Tapi mun ikam handak lulus jua, ada syaratnya. Ikam cariakan makhluk Allah nang paling jelik di antara kita, bawa ke sia, tapi kada boleh telat, 3 hari haja waktunya. Bila 3 hari kada dapat, ikam kada lulus pulang. Bulik hari pertama bajalan-bajalan, tatamu anjing. Sakali tatamu anjing, sasahi anjing. Bukah sidin, dua kali tajuramba, putus capal, bungulnya anjing ni, jar sidin. Urang kada sasalah disasahi, dihadangi, diigutnya, tinggalakan bukah, awak tajuramba, sandal putus, sarik bangat sidin wan anjing tadi. Kan anjing kan kita kada salah, kanapa disasahi? Berarti anjing paling jelik. Patuh apa kada, masalah tidak ada, kanapa disasahi? Bulik ka rumah, ulun dapat sudah makhluk nang paling jelik, anjing. Sakalinya bulik ka rumah bapikir, anjing jelik tapi inya kan kada baakal, inya kan hewan, akal kadada. Lagian anjing jelik, anjing ada punya kelebihan. Di dalam kitab Kasyifatus Saja, kelebihan anjing tu 12 macam. Kalau ulun terangkan yang 12 nih sampai magrib kada selesai. Kenapa? Karena ulun kada hafal. Kayapa mahabisakan? Satu di antaranya, anjing itu pandai berterima kasih. Karena yang diingat anjing tu kebaikan. Inya kada mau mengingat kebaikan. Yang dipandang anjing tu segi baik, inya kada mau memandang segi buruknya. Itu anjing. Setahun kita maharagu anjing, kita beri makani, kita minumi, sakalinya kita ada undangan aruh ganal keluarga, tulak kita di Palangka pulang tu. Surangan anjing di rumah. Seminggu kita kada di rumah, kelaparan anjing. Anjing tahan belapar memang. Kada sariknya, kada pernah anjing kabur dari rumah. Jangan cuba-cuba memaling di rumah urang tu. Naik ke rumah urang jadi maling, sasahnya. Bulik kita seminggu kemudian, anjing menyambut di jalan. Kitik-kitik buntutnya, pinandunya masih. Kitik-kitik menyambut, malah kita nang sarik. Panat-panat, seimpit-impit, pau tinjak, ngik, jar anjing. Kada maigut anjing tu. Kenapa? Anjing kada memandang segi buruknya, 7 hari kada makan itu kada dipandang. Yang dipandangnya, ini majikan pernah baik lawan inya. Nah, makanya ulun datang ke rumah Kiai Muas. Ujar Kiai Muas, Abah Guru Sakumpul bapasan, hidup ni nang diingat nikmat haja. Jangan maingat bala. Yang dipandang kebaikan, jangan keburukan. Amun memandang keburukan, kita pang nang baik. Tapi kalau memandang kebaikan orang, kita kada lebih baik daripada itu orang. Di kampung kami, orang ni maharagu anjing, meninggal dunia. Diantar ke kuburan, umpat anjing tu mantar. Jar ading ulun yang menyaksikan, 7 hari 7 malam anjing tu kada pati bebubulikan gitu. Bulik bebulik pulang di kuburan tu, ungku-ungkungan di kuburan tu nya dudukan. Cuman tahu am apa membaca Yasin kah, baca tahlil kah, itu nang kada tahu. Kita maka am, kawitan mengandung kita 9 bulan, kawitan melahirakan kita, Abah mencarikan nafkah kita, maharagu kita, menyekolahkan kita, memodali kita, doa siang malam kawitan untuk kita, supaya kita ni jadi orang nang selamat, jadi orang nang rezeki barakah, hidupnya bahagia. Itu doa kedua orang tuha. Baiknya orang tuha. Sekali meninggal dunia, han, jar nang tukang mandi, siapa tukang ngaradu kami sana? Siapa nang tukang bersihi buritnya? Tahi karing masih ada. Anaknya kada sanggup. Aku kada purun, ya kada purun galian. Maantar ke kuburan, anaknya kada sanggup. Manimbunakan pakai licak tuh. Nya belicak. Kaya galianan malilicak. Imbah manguburkan kawitan, tinggalakan bulik. Tahun dudi hanyar mailangi pulang. Pas manziarahi tahun dudi, tasalah pulang manziarahi. Taziarahi urang, kuburannya lain, kada pinandu lagi di kuburan kawitan setahun. Berarti kita ni kada lebih baik daripada, han, kulir nyambat ulun. Anjing haja 7 harinya kada bulik. Padahal beri makannya aja. Kita kawitan melahirkan, imbah menguburakan, setahun hanyar ziarah pulang ke kuburan kawitan. Berarti jar sidin ulun ni kada lebih baik jua daripada anjing segi itunya. Tapi mun nang lain banyak ai. Nang jelek pada kita, satu, anjing kada bisi lawar ke mana-mana, tu jelek pada kita. Tapi kan ada segi baiknya. Berarti jar sidin, ulun kada lebih baik daripada anjing. Isuk bejalan pulang, bejalan-bejalan, tetamu orang gila. Nah, orang gila ni kan tahu sama tahu lah. Kurihing sana, kurihing sini. Kadang orang ditawaknya lumpur. Oh, jar sidin, orang gila paling jelek. Bulik ke rumah bapikir sidin, orang gila jelek, inya kada mukallaf, inya kada diberati hukum. Orang gila kada puasa kada berdosa, orang gila kada sembahyang kada berdosa, karena inya gila. Karena orang gila tu kada wajib sembahyang. Jadi memang aliran orang gila kada wajib sembahyang. Jadi bila ada aliran kada wajib sembahyang, itu aliran orang. Nah. Yang kedua, orang gila ada punya kelebihan. Apa kelebihan orang gila? Orang gila kada suah memandirakan aib orang. Orang gila kada suah meribah orang. Pernahlah kita melihat orang gila dudukan di warung kopi nyambati orang? Kada suah. Malah kita kadang nyambati. Hah, orang gila ni lah, jangankan memandirakan orang, inya sama inya betaguran kada betamuan kada betaguran. Orang gila ni kelebihannya inya sama inya kada saling mengganggu. Kada pernah orang gila saling mengganggu kawannya. Pada orang gila tu sampai ampat lima, kada suahnya bakalahi orang gila, kada suah. Suah lah kita melihat orang gila bakalahi? Nah, nang waras bakalahi. Berarti kan bagus orang gila di segi itunya. Tahu am di sini suah lah melihat orang gila bakalahi? Kada suah kalo. No kami sana banyak orang gila kada suah bakalahinya. Nang sikung duduk maungkung sana, sini-sini maungkung, kada mengganggu. Kada saling mengganggu orang gila tu, kada saling. Dada orang gila mati dipukul orang gila, dada. Ulun pas handak ke pasar, kebetulan orang gila tu liwat di hadapan punduk kami, Punduk Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat. Punduk Al-Baqiyatus Shalihat itu ulun dari tahun 95 maajar di situ, bulik dari Pekalongan. Pengasuhnya Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Nagara, makam sidin sebelah sana. Nah, itu cucunya pengasuh punduk, santrinya lebih kurang 2000 orang. Sepupu sekali dengan Abah Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Situ ulun bediam di situ, mengajar di situ sejak bujangan. Kemudian istri saya mengajar di situ juga sejak gadis. Dia gadis, ulun bujangan. Dijodohkan ayah ulun sama itu. Jadi ulun nikah, ayah saksinya. Kami nyebut ayah kiai itu. Nah, sidin jadi saksi dengan Kiai Hasan Basri nang dari Alabiu asalnya, di sana jua. Akhirnya baanak ulun. Anak ulun pertama maajar jua di situ. Minantu ulun maajar jua di situ. Akhirnya baanak pulang anak ulun dua, bacucu dua dah. Ading ulun situ, jadi kami balima. Jadi ulun handak keluar, handak ke pasar, melihat orang gila nih. Dari sana sana seikung ke sini, dari sini seikung ke sana, kan bakal taparaungan dah. Maka jalan haloi. Kikira kan kada kawa mahindar tu, kikira julun bahantam pa kada urang gila nih. Sakalinya kada tahu. Jangankan bahantam, inya sama inya kada bataguran. Jadi di kampung kita nih kalau ada urang batamuan kada mau bataguran, ah itu urangnya tuh. Urang gila. Kenapa maka kada bataguran? Hah. Berarti jar sidin ulun kada lebih baik daripada urang gila. Hari ketiga datang sidin. Ke mana datang? Datang ke rumah kiai, lalu dia berkata, "Mbah Yai, ulun sudah tetamu orangnya yang paling jelek di antara kita." Jar Mbah Yai, "Mana orangnya?" "Ulun, Mbah Yai." "Kalau begitu," jar sidin, "ikam lulus, ikam tamat, silahkan handak berdakwah, silahkan handak maajar, tapi ikam jangan merasa lebih baik daripada orang lain, biar bisa menghargai orang lain." Penyakit hati yang berbahaya, sombong. Yang kedua, penyakit hati yang berbahaya itu wal hasad, kena penyakit dengki. Orang dengki ini serba ngalih. Melihat orang bertukar TV, garing seminggu. Melihat tetangga bertukar kulkas, sasak napas. Melihat tetangga bertukar motor Alphard, mati kada ketahuan. Orang dengki itu kada menyadari bahwasanya rezeki kada pernah tapahurup. Ujar Imam Syafi'i, rezeki, kehidupan, nasib, jabatan itu ibarat bayangan. Ke mana pun kita pergi, bayangan kada pernah tatukar tapahurup awan ambat urang. Sekalipun kita bulik ni kena, matahari masih timbul, baimbai kita berjalan, dijajak urang bayangan kita, bulik ke rumah kada bakal rungkang bayangan. Apalagi tatinggal, isuk diantarakan urang, ningah bayaran bayangan pian nah tatinggal, takapit di pagar rumah ulun, kadada. Dan bayangan kita tetap ambat kita, kada pernah tapahurup, kada suah terdengar acil tabawa bayangan julak, kada suah. Julak, julak jua ampunnya, acil, acil jua. Makanya bila kita menghendaki sesuatu terdahulu orang, jangan sedih hati, berarti itu bukan ambat kita. Makanya ujar Imam Al-Ghazali rahimahullah, hidup di alam dunia, Allah menyuruh kita dua aja. Pertama, jangan sedih hati. Nang kedua, sibukakan diri dengan beribadah. Amunnya rajaki kita ada haja tu. Amun kada rajaki kita, kada kawa jua. Diharap gin, kada kawa. Ulun diundang ceramah, makan dulu di rumah. Sampai ke tempat, jar ulun langsung haja ke masjid. Oh, jar panitia, kada guru ai, singgah ke rumah hulu. Napa? Makan hulu di rumah. Jar ulun, jangan, ulun sudah makan, kita langsung haja ke masjid. Oh, jar panitia, kada, pokoknya ke rumah hulu. Tuan rumah ada niat, disurungi wadai, minum banyak. Sekalinya jar ulun, ayo kita ke masjid. Urang sudah handak asrakal sudah. Kada guru ai, makan hulu. Maranya ada acara istirahat kena tu jar. Makan sekalinya ai, makanannya, hidangannya, piring tu haja anu, iwak haja, menyeberang piring. Subarang sana buntutnya, subarang sini kepalanya. Maju ulun parut kanyang, menyesal ulun makan di rumah tadi, caka tahu prayai makan tadi. Nang ngaran kada rajaki, handak diapaakan. Jadi suatu saat tahun dudi maundang pulang. Kaganangan ulun dah, kaganangan. Jar ulun bilang dengan istri, kada usah makan. Kaina sana beri makan urang, tahun semalam ulun kada kawa makan. Ayu ai, belepar ulun. Padih parut, gerurukan, ulun ada penyakit maag apa. Sakali sampai ke tempat, langsung dibawa panitia ke masjid. Kada ke rumah lagi. Ulun mahadang jam 12, bekunang-kunang mata ulun han. Diharap gin kada dapat. Amun kada rajaki kita, di hadapan kada tamakan. Kada tamakan. Ni nah di hadapan kita, kada tamakan. Ada kubar bemakan ngini sambil ceramah kayapa? Kada rajaki. Sidin kada menyuruh jua, kami ranaian ai. Guru ranai jua, ranai jua, badiaman ai lagi. Ulun kan pas acara haul di Punduk Al-Baqiyatus Shalihat, kami di sana ada acara haul ganal. Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mun damini dua haulnya. Jamadil Rabiul Akhir, haul Syekh Abdul Qadir Jailani, itu yang hadir bisa 30 ribuan orangnya. Haul kedua hanyar tadi, Jamidil Akhir, itu Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab tadi. Itu yang hadir pun 20 ribuan nang tadi. Luar biasa banyaknya. Jadi ulun disuruh mencari rumah hagin tempat istirahat para habaib dengan kiai. Ulun menyupirkan motor, motor Innova. Kawan ulun betiga, guru tuha sateng, dari keluarga satu. Jadi menyupir tengah hari-hari jam 11. Jadi jar guru nang tatuha, kita makanan hulu ke rumah makan. Lah ulun kan kada ada rencana makan di rumah makan. Handak bulik rencana. Asalnya ulun tuh maharap makan di rumah urang tuh. Rupanya kada. Kejadian maharap-harap tarus, kada jere-jere jua. Sekalinya kada. Jadi jar kawan, kada bisa, kita harus makan hulu. Maka ulun kada bawa duit. Akhirnya makan ai. Kada mungkinlah guru ni membayari, karena yang membawa mobil ulun. Maka ulun hahar duit. Alhamdulillah, asli duit di kantung ulun ni ada tabawa 280 ribu. Pikir hati baampat cukup ai. Sakalinya masuk, kada lawas kawan menelpon kawannya. Lagi di mana? Di pasar jar. Ke sini ja, kita makan gabung. Sangkaan ulun seikung, sekali betiga. Nah ham jar ulun betujuh, musibah hanyar pulang ini jar ulun nih. Nang ini haja kada tentu selesai belum. Sekali disurungi hidangan di meja makan tuh, itu hundang galah besapit ada. Iwak nang menyebarang piring ada. Ayam kampung nang hanyar masak tejungging ha besanga ada. Belum lagi randang daging selengkapnya. Jar ulun pikir hati, mudahan sidin ni kada beselira awan iwak nang menyebarang piring tuh. Sekalinya makan cop juga. Waduh, jar ulun 80 ribu, tinggal 200 duit. Ambilnya hundang galah, habis sepiringan, ngalang-ngalang ja nyaman maitung. Pikir hati maitung nyaman, duit kawan ni kaya apa nasibnya. Hah, akhirnya terpaksa ulun maimbangi makan lauk gulai jaring, jingkol. Jar kawan, kenapa kada makan ngini? Kada jar ulun, ulun suka ngini. Kenapa? Takutan. Kaluku duit kada cukup. Kalau sampai kada cukup bayar makan, malu saya. Orang segagah ulun, bayar makan kada cukup, apa kata dunia? Nah. Sakalinya kada lawas datang baempat pulang. Tapi ada anggota dewan sikong. Nang bos sikong ada. Masuk, handak naik ke atas. Wah, jar ulun, selamat ulun nih. Ulun bawa, betahan jar ulun, makan sini gabung. Pikir hati telanjur basah, benyalam ai sekalian lagi. Masih jua kada cukup duit, gabung 11 urang makanan. Sudah habis makan, itu kalau dilihat, itu jutaan parak tuh, 700 jelas dah. Panggil pelayan, duit 280 jua. Panggil pelayan, jar ulun hitungakan. Ujar nang anggota dewan, kada usah guru ai, kada usah. Jar ulun kada, hitungakan. Ulun bari makan, hitungakan. Jangan jar sidin, kada jar ulun hitung. Betangkar jua habisan. Jadi jar nang anggota dewan, jangan mau mbak. Dalam hati ulun, siapa yang bungul bayar nih. Jelas dah duit kada cukup, awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9, gaya tidak gaya kan yang penting penampilan. Jadi dikira ulun bukan kada handak bayar, cuman tu menangati. Bulik situ keluar dari toko tu menyesal ulun. Caka tahu dibayariakan urang, siapa yang bungul makan jingkol handar, handak aja makan iwak tuh. Cuman kada tahu, itu kada rejeki ngarannya. Makanya kita nih jangan sedih hati. Kada ada rezeki kita diambil urang tuh, kada ada. Apabila ambat kita, ambat kita, ambat urang, ambat urang, maka hidup kada bulih bedengki-dengkian. Ujar guru ulun, nang kada bisa dengki itu bagi tingkatan kita urang awam dua haja. Pertama, kedua orang tuha kada pernah dengki awan anaknya. Kayapa haja anaknya sugihnya, abahnya kada sugih, abah kada suah behiri, kada suah. Malah gembira, alhamdulillah, anakku sugih, nyaman, berubuyan banyu mata, menangis gembira. Sekalipun anaknya rumah ampat tingkat, abahnya pirut sebelah rumah, bila hari hujan 16 baskom tapakai semunyaan, kada apa-apa sidin, senang-senang sidin. Anak sidin ni sugih bangat, maka dermawan bangat, kamana-mana dihurmati urang, diangkat urang, bawa ke hadapan, abahnya tatinggal di higa lawang. Urang tu kada tahu kalu itu abahnya. Han, abahnya kadada hiri awan anak. Alhamdulillah, ya Allah, anakku dihurmati dihormati urang karena inya dermawan pang. Cucuk janji Nabi, urang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, maka disayangi, dekat pulang dengan surga. Alhamdulillah, urang rami bepandiran, uma ja mantapnya bus tu, mana sugih kada sumbung pulang, dermawan pulang, siapakah ampun anak, untung urang ampun anak. Kada tahu pada abah di higa nih. Napa jar abahnya? Anakku tu ah, jar sidin. Kada ada dengki. Makanya kita nih hidup sukses kaya ini nih, hidup mantap kaya ini nih, rezeki berkah kaya ini nih, itu kada terlepas doa baik kedua orang tuha, kada terlepas. Makanya orang tuha diharagu. Kaya apa haja kita orang tuha kita haragu. Sampai wafat sidin kita haragu kuburannya. Sampai wafat sidin kita ingat terus, makan nyaman kita keganangan kawitan. Kayapa kawitan ulun di alam kubur, nyaman jua kah sidin? Urang bahari susah makan babagi piring. Kami ni belelawasan babagi piring lagi halui. Kenapa? Kami ading baading banyak, 16 orang, 15 orang sepaadingan, tapi belapan hidup. Sangkaan ulun, ulun ni paling banyak dah, tulak ai ke satu tempat. Sekalinya di tempat tu ada guru, ulun takuni berapa ikung anak guru, 18 jar. Mai julun urang ni kaya bisi pabrik seorang, orangnya kurus haja, rupanya urang kurus ni membahayakan jua, 18 anak. Han, berubuyan banyu mata kawitan melihat anak bebagi piring, susah pang. Makanya datu kami kada kawa bulik ke Kalimantan. Sebenarnya datu kami tu urang Barabai, Haji Abdul Ghani ngarannya, merantau, naik kapal layar besisinggah sampai di Johor, Singapura, singgah berapa di sana madam, kemudian melayap-melayap sampai ke Kuala Tungkal, Jambi. Nini kami lahir di sana, abah kami lahir di sana, ulun lahir di sana, kada kawa bulik, kenapa? Susah. Tapi urang tuha tetap berdoa, "Ya Allah, nyamanakan anak ulun, ya Allah." Maka bila makan nyaman, kita keganangan kawitan, kirim Al-Fatihah. Guring kita di kamar ganal, AC nyarak, rumah ganal. Nah, kaya apa kawitan kita bahari susah, kesian. Rumah terandam tarus, kuburan pulang terandam. Kirim Al-Fatihah sebelum guring, kirim surah Ikhlas tiga kali, pahalanya seperti khatam Al-Quran. Kalau orang tuha sudah meninggal, amun masih hidup, janganlah Fatihah manjang. Kaya apa kah jar mamaku di rumah ni, sudahkah bemasak? Al-Fatihah. Itu anak malisit ngintu. Jangan Fatihah, kirimi baras anjir, kirimi duit, kirimi iwak. Pantas aja mamanya aku tahu asa kanyang tarus parut. Kanyang aja anak kirim Fatihah manjang. Nah, amun masih hidup, tetap kita bakti ganang kawitan, orang tuha berdoa baik hagin kita, inya kada pernah dengki dengan kita. Ada kisahnya, kaina kapan-kapan bekisah. Ulun handak maambil nang kadua nah. Nang kada pernah dengki dengan kita, paguruan. Guru kada pernah dengki dengan muridnya. Sealim apapun muridnya, sehebat apapun muridnya, setinar apapun muridnya, seviral apapun muridnya, guru kada pernah behiri, kada pernah dengki, malah guru bangga, alhamdulillah, guru senantiasa berdoa barakah untuk kita. Maka sealim apapun kita, kita tetap menghargai peguruan karena ada nang kada kita miliki tapi dimiliki oleh guru. Sesukses apapun kita, kita harus menghargai kedua orang tuha karena ada nang kada dimiliki anak tapi dimiliki oleh kawitan. Apa dia? Berkah ada di situ. Kenapa pohon mangga maka bagus pohonnya, labat buahnya, kelantuyan buahnya? Kenapa? Karena mangga pohonnya kada memutuskan hubungan baik dengan akarnya. Kalau pohon tu memutuskan hubungan baik dengan akarnya, kada bakal meitihi lagi orang ke pohon. Tapi karena akarnya masih bersambung dengan pohon, orang banyak kepingin melihat pohon mangga, kelantuyan buahnya, singgah basilah, nah, begambar di pohon mangga. Awan mangga begambar, bungol banget jua. Saking indahnya pohon mangga. Tapi kalau memutuskan, orang kada katuju. Kenapa kita disenangi orang? Kenapa kita dihargai orang? Kenapa kita dihormati orang? Itu berkah guru ada di pada kita. Amun berkah guru kada ada di kita, kada bakal. Kenapa kita hidup tentram? Kenapa kita hidup tenang? Karena ada berkah orang tuha di kita. Dua ni jangan pernah dilupakan. Maka setiap haulnya kita hauli, kita hauli tambah barakah. Apabila guru kita kita ingat, maka tambah barakah. Apabila cakapnya diingat, tambah barakah. Apalagi Abah Guru Sakumpul termasuk bahagian daripada ulama warasatul anbiya. Dua tandanya, imbahnya ampih ulun lagi. Tanda ulama warasatul anbiya itu dua. Pertama, bila dipandang menularkan manfaat, menusuk ke hati. Abah Guru Sakumpul tu kalau dipandang, ulun kada suah batamu, tapi ulun pas haul tadi di dalam raudah tu diandak urang. Ulun melihat diputar tu kasitnya tu. Ulun memandang haja, ya Allah, kaya hidup masih sidin. Kaya hidup masih. Kenapa orang tu dipandang menularkan manfaat kepada hati kita? Karena amalannya Al-Quran. Al-Quran, sholawat, zikir, sehingga hatinya lambut. Nangapa haja kalau hati lambut tu, kebaikan nangapa haja tumbuh, kebaikan nangapa haja singgah, semua kebaikan ada pada sidin karena hati lambut, hati subur. Ibarat tanah tu, kalinya subur, ada gambutnya, ditanami napa haja tumbuh. Jangankan ditanami, timbai kangkung haja tumbuh. Kadang dihirai gin tumbuh cabai. Kenapa nang bahira tadi makalam makan sambal, bijinya kada lanik, bahira di punggung niur, maka tanahnya subur. Nah, keluar bibit cabai sepakit dengan pupuknya, bulan hadapan tumbuh lumbuk, maka luuh bangat pohonnya, lebat buahnya. Maka bila kita ke kabun urang ada melihat pohon cabai lebat buahnya, perlu dipertanyakan. Itu urang bahira sesalah. Jadi orang kalau sudah hatinya lunak, dihina orang kada apa-apa. Orang mencaci kada apa-apa, kada apa-apa. Orang kalau hatinya sudah hibat, kada pernah gembira disanjung orang, kada pernah sedih orang kada menyanjung. Kaya orang kada bakabun, kada pernah senang hatinya sawit mahal, kada pernah susah hatinya sawit murah. Kenapa? Kada bakabun. Lagi napa susah? Begitulah orang nang hatinya lunak. Yang kedua, orang kalau sudah tanda ulama warasatul anbiya, setiap cakapnya menembus ke hati. Maka bila sidin memadahi, nyaman hati, tentram hati. Kenapa? Karena itulah tandanya ulama warasatul anbiya. Apa amalan sidin? Ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan. Dua kisah lagi. Di zaman dulu ada perempuan membawa anak halui datang ke Kiai Hamid, "Pak Kiai, tolong nasihatiakan anak ulun nih, katuju bangat bakucup uyah. Uyah dikucup itu kan tajam, kaluku lambung bamasalah. Ulun mamadahi guru ai inya kada manurut. Pian pang mamadahi." Jar Kiai Hamid, "Bawa bulik hulu anak pian, kena minggu hadapan ka sia pulang." Sudah minggu hadapan datang pulang, jar Kiai Hamid, "Nak, ikam jangan bakucup uyah lah." "Nggih, Mbah Yai." Bulik kada mau ngucup uyah. Mamanya maka beliuran madahi kada mau. Lalu ucapan terima kasih datang ke rumah Kiai Hamid, "Pak Kiai, alhamdulillah anak ulun kada lagi mangucup uyah. Tapi kenapa pian maka kada langsung mamadahi semalam? Maka betimpo pulang kaya urang betunangan, kaya urang belamaran. Biasanya urang belamaran nang betimpo tuh." Jar Kiai Hamid, "Perlu sampian ketahui, waktu pian datang semalam, ulun gin masih katuju bakucup uyah. Jadi ulun kada handak madahi, ulun ja bakucup uyah. Nah, ulun ampih dah seminggu ni kada lagi ngucup uyah. Hanyar ulun mamadahi." Han, hati-hatinya orang. Hati-hatinya luar biasa. Makanya satu cakap dengan perbuatan. Makanya bila bercakap menularkan manfaat. Nu kami sana itu Kiai Haji Muhammad Ali itu, sepupu guru Tuan Guru Bahit itu, itu kalau cakapnya dituruti, subhanallah. Ulun bulik dari Pakalungan, panggil sidin ke rumah tahun 95. "Ikam," jar sidin, "maajar di punduk Al-Baqiyatus Shalihat." Ulun menjawab, "Kada bisa baca kitab, Yah ai." Ujar ayah, "Kada bisa ai, kena kada ganal kada kitabnya." Maajar ulun, hari pertama ulun maajar kitab Jurumiyah. Satu bab habis membaca, kada ulun tarangakan. Bingung santri, kenapa kada ditarangakan? Kayapa narangakan? Ulun haja kada paham. Kayapa narangakan? Sekalinya hari kedua ada kunjungan urang nang melihat kemampuan santri membaca kitab, kitab I'anatut Talibin jilid 2, nang membaca kakanak haja urangnya, nang bakal ulun ajari itu, sekalinya menceracat membaca, kada bebaris, kada beterjemah. Ma, jar ulun, nang ini dilajari, ini sama dengan ikan cimpakul melajari buhaya bakunyung. Tapi urang nang mantis lebih bingung lagi. Masya Allah, jar urang, ngini mantapnya muridnya, muridnya kaya ini, kayapa gurunya nang di subalah. Ini nang malisit nih. Tapi ulun manurut cakap sidin, alhamdulillah bisa. Ulun ditelepon sidin, ikam jar sidin ganti ulun maceramah awan anak sidin nang pengasuh wahini, ading bupati, nya nang panangah kan bupati, nang bungsu pengasuh wahini. Nah, ganti ikam jar sidin, tulakan ai kami badua awan nang anak di nang bungsu nang jadi pengasuh wahini. Maka ulun kada bisa ceramah, tapi sidin manyuruh tulak ulun, karena ulun manuruti, manularkan manfaat sampai ke sini nah ulun. Kada manyangka ulun sampai di wadah paninian sidin. Kini berkah manurut cakap sidin. Ternyata ulama warasatul anbiya bila cakapnya dituruti menularkan barakah. Maka yakinlah nang kita hauli hari ini betul-betul adalah ulama warasatul anbiya, memuliakan sidin, faqad akramallah wa rasulahu. Maka sungguh kita memuliakan Allah dan Rasulnya sehingga kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Adapun penyakit hati yang ketiga dan apa ubatnya akan saya sambung pada episode berikutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi diundang pulang Pak Haji. Lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.